нэхърэ пшынэ зыгъэбзэрабзэ, жиӏащ адыгэм. Пшынэ игъэбзэрабзэм ещхьу, лэжьыгъэ мамыркӏэ и лъэпкъым бгъэдэтщ мы махуэхэм зи илъэс хыщӏыр зыгъэлъэпӏа Хьэкъун Барэсбий. Ар хэт жиӏэу зы адыги щӏэупщӏэнукъым. Къэзанокъуэ Жэбагъы жиӏауэ, ар зэманым декӏуу лӏыщи. Къапщтэмэ, Барэсбий сыт хуэдэ зэмани зыдригъэкӏуфыну къыщӏэкӏынт, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы пасэ дыдэу къыгурыӏуат, ущыпсэукӏэ лъэужьыншэ умыхъуу, укъызыхэкӏам пщӏэ зыхуащӏын, сэбэп зыхэлъ къахуэбгъэнэн зэрыхуейр. Налшык университетым сыщӏэтӏысхьам япэ курсым нтӏэ доджэ. Дызэджэхэр щӏэныгъэу химие, физикэ, математикэ, зоологие, ботаникэ апхуэдэхэщ. Нтӏэ иджы ботаникэм дыщеджэм, нтӏэ мыбы сыт сэ зыгуэр мы ди адыгэ лъэпкъым, мыбы мис мыбы деджэ къудейкӏэ есхьэлӏэ хъуну, сыт мыбы къыхэсхыфыну, сыт хуэдэ дерс къыхэсхыфыну жысӏэри, сыгупсысурэ, сыгупсысурэ, жэщкӏэ сыгупсысэт. Нтӏэ. Сэ сымыжеижурэ, нэху щыхукӏэ сыщыгупсысэ къэхъуа. Къэкӏыгъэхэм ботаникэм дыщеджэкӏэ, илъэс псомкӏэ дыхуеджэнути, ботаникэм сыщыхуеджэкӏэ, къэкӏыгъэ, адыгэхэм къэкӏыгъэхэм я цӏэхэр щымыхъужми, ахэр стхынщи, зэхуэсхьэсынщ, абы сытетхыхьынщ. Жысӏэри, си щхьэм къихьэри, абы щӏэздзэри илъэситхукӏэ сымыувыӏэу, илъэситхукӏэ седжати, сымыувыӏэу абы селэжьащ. Къэбэрдейм зы къуажэ къизнэжауэ щытакъым Заремэ, къэзмыкӏуауэ. Гъэмахуэкӏэ мыбы каникул дыкъыщыкӏуэкӏэ мы ди жылэхэр, ди къуажэхэр. Мис мыпхуэдэу Адыгэ-Хьэблэ дыкъэкӏуэжауэ щэ илъэсищэ и ныбжьщ. Мис мы Адыгэ-Хьэблэ дей Хъупсырокъуэхэ яй жиӏа, иджы апхуэдэу зы лӏыжь гуэрым дей дагъэкӏуа. Абы сыт хуэдэу ицӏыхурэ? Махуэ ныкъуэкӏэ къэкӏыгъэхэр зэхуэтхьэсри етхьэлӏэри унагъуэм дей. Мыр жиӏа, мыпхуэдиз жиӏа. Мыр фӏы дыдэу жиӏа газетым тетщ, жиӏа газетым. Щхьэ мыбы фэ фыкъэкӏуа? Газетым фӏы дыдэу тетщ, ар зыгуэрым къытредзэ, жиӏэри. Ар сэрат Уэрат, иджы ауэрауи ицӏыхутэкъым, ара? Ицӏыхутэкъым. Иджы апхуэдэурэ сыпылъурэ, сыпылъурэ, сыпылъурэ Адыгей лъэныкъуэмкӏэ. Мис мыдей Успенский районым адыгэ къуажэ, Беслъэней къуажэ, Щхьэщэхуж, Кугъурыкъуей жоуэ, мис ахэм. Мыдкӏэ укъакӏуэмэ, Нэгъуей Къэрмызей жоуэ щэ къуажэ, абы адыгэ унагъуэ дэсхэщ, Беслъэнейуэ щытауэ. Унагъуэцӏэ пщыкӏутху хуэдиз адыгэху Ахъмэтыкъуэти, Мусэти, сытти жоуэ хуэдэу дэсхэщ. Мис ахэм. Мокӏэ Адыгеймкӏэ уекӏуэкӏмэ, Шапсыгъымкӏэ. Апхуэдэурэ сыкъэмыувыӏэурэ нобэр къыздэсым щэ зыгуэр зэхэсхмэ, занщӏэу хызотхэ. Мис мыдейм дей Магънокъуэм и усэхэм хэтщ. Къармэн, Къармэн чыр уи къамышыкӏщ жоуэ. Къэбэрдейм дей къармэн жыхуиӏэр мис дэ дыгъуэнагъ жыхуэтӏэм ящыщ зыщ. Къармэн чыр уи къамышыкӏщ жоуэ мыдей хэтщ. Мис мыхуэдэу ӏуэрыӏуатэм дей мо хамэ къэралым зэ закъуэ сыкӏуэну хуит сащӏри щэ Иорданием сыщыӏауэ щытати, тхьэмахуитӏкӏэ абы щӏэуэ, мыдей щыщымыӏэу, къэкӏыгъэцӏэхуу щэ ныкъуэ къисхауэ щытащ. Шапсыгъым нэгъабэ ипэ гъэжым сыщыкӏуам, щитӏым нэс щӏэуэ, япэм сыщыкӏуам сымыгъуэтауэ иджы нэхъ къуажэ нэхъыбэ, зыбгъупщӏ къэскӏухьауэ щытащ. Тхьэмахуитӏкӏэ сыщыӏауэ щытати, абы щитӏ щӏэуэ къэсхьыжауэ щытащ. Иджырикӏ жылэхэм уахыхьэмэ, Мэздэгум сыкӏуэфтэмэ, сэ сщӏэрэ хамэ къэралу Тыркум сыкӏуэфтэмэ, сыт хуэдиз зэхуэхьэсыжын хуейуэ щыӏэ. Цӏыхум я гум имыхужауэ илъщ иджырикӏ къэкӏыгъэхэм я цӏэхэр. Иджы мис апхуэдэурэ а ӏуэхур нобэр къыздэсам къэзгъэувыӏакъым. Абы пэмыӏэщӏэу, абы дэщӏыгъуу щэ мэкъумэш къэкӏыгъэхэр адыгэхэм къызэрагъэкӏыу щытар. Абыи хуабжьу абы и тхыдэр ауэ къызэрымыкӏуэу инщ. Щӏыгум зэрелэжьу щытахэр. Адыгэм я пхъэӏэщэжьыр. Адыгэм я пхъэӏэщэжьым хуэдэ зиӏэу щыта лъэпкъ зырызщ. Грецием, Италием, дэ. Ахэра зиӏэу щыта адыгэм я пхъэӏэщэжьу щэ. Мис куэд щӏакъым етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэр къыщежьам. Урыс, Урысым щэ нэмыцэхэм я дей къраш къашэри, нэмыцэ пхъэӏэщэ. Мис адыгэм я пхъэӏэщэжьым ещхьыркъабзэу щӏауэ. Шэч хэлъкъым а адыгэ пхъэӏэщэжьыр а нэмыцэ пхъэӏэщэр щащӏым щыгъуэ. Къызэрытращӏыкӏа жыпӏэмэ Адыгэ хъуакъэ? пхъэӏэщэрикӏ ар щащӏым ар зэрыхагъэхьам шэч хэлъкъым. Шэч хэлъкъым. Сыту жыпӏэмэ, адыгэ пхъэӏэщэ дыдэр зэрызэхэлъым хуэдэущ. Мо мис а нэмыцэ пхъэӏэщэу, нтӏэ ар Николаевский жорэ-щэ, Николай зэманым щэ уже Россием деж къыщыдагъэкӏыу щэ апхуэдэу хуежьэри, адыгэхэм къаӏэрыхьэу хуежьэри. Мис къуажэхэм зауэ нэужьхэм виплӏ щӏэщӏауэ зэрыву щыта пхъэӏэщэ закъуэр. Ахэр ди культурэм щыщ. Мис ахэм хуабжьу сыдехьэх мо къэкӏыгъэцӏэхэм пэмыщӏкӏэ, къэкӏыгъэцӏэ зэхуэхьэсыжыным пэмыщӏкӏэ. Мис мы жузымыр, шапсыгъхэм, адыгейхэм санэ жаӏэ. Ар цӏыхум къигъэкӏыу къезгъэжьар хьэтхэращ, тхылъым зэритымкӏэ. Дэращ. Хьэтхэращ, дэращ. Абы и пхъэщхьэмыщхьэ санащхьэм фадэ къыхэщӏыкӏыныр хьэтхэращ къезгъэжьар. Илъэс минийкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, хьэтхэр хуежьэри Египетым щыпсэу цӏыхухэр хурагъэсауэ щытат хьэтхэм. А санэр къагъэкӏыу, а санэху санэплъыр щӏахуу, щӏахуфу. Абы мыдэкӏэ илъэс мин бжыгъэкӏэ укъэӏэбэмэ, грекхэр адыгэхэращ хуезгъэсар. Грекхэм йокӏри, абыкӏэ макӏуэри, Италием щыпсэу цӏыхухэр абы хурагъасэ. Францэр, Юлий Цезарь Францэм и тету щыщыта зэманращ Францэм а санэ къэгъэкӏыныр щыщӏадзар. Ар илъэс минитӏ тӏэкӏу щӏигъу зэрыхъуар. Илъэс минийкӏэ узэӏэбэкӏмэ, хьэтхэм Египетым щыпсэу цӏыхухэр хурагъэсауэ, хурагъэджауэ щытащ мыпхуэдэу фщӏы жауэ. Ахэр гъэщӏэгъуэнщ. Гъэщӏэгъуэн-тӏэ. Ауэ къызэрымыкӏуэу. Мис апхуэдэхэм сыдехьэх, мис апхуэдэу сэ мыбы тхылъу, мыбы тхылъыжьу мыбы къэстӏэщӏахэр, сытхэр мо тэрэзу схузэфӏэкӏыу, мо къэкӏыгъэцӏэхэм я къыгуэту сэ ар мо дахэ цӏыкӏуу ар тхылъу къысхуэдэгъэкӏтэмэ, сщӏэн хуэдизу си пщэм дэлъыр сщӏащ, жыхуэсӏэнт. Апхуэдэу зи зэманыр зыгъэнщӏыф щӏэныгъэлӏщ Хьэкъун Барэсбий. Езыми зэрыжиӏэщи, хелъагъуэ абы дэркӏэ сэбэп зыхэлъ и дэтхэнэри махуэми. Зэрыфлъагъущи, илэжьыну зыхуигъэувыжым и къэухьыр хуабжьу инщ. Дигиталис жэуэ щэ къэкӏыгъэ щыӏэщ. Ар Къухьэпӏэ Европэращ къыздэкӏыр езыр-езыру. Адыгэхэм ар мыбы къызэрикӏар хэт ищӏэрэ, ауэ адыгэхэм ар къагъэкӏти, хущхъуэу къагъэсэбэпу Бэчмызей къуажэм и дей лӏыжьхэм къызжаӏауэ щытащ. Ар культуру здыримыкъу щыӏэкъым. Апхуэдэ къэкӏыгъэр мобы къикӏауэ мыбыкӏэ езыр-езыру къыщыкӏкъым ар. Къэбгъэкӏыу ар хущхъуэу ӏэзагъэу зепхьэу къэбгъэкӏыу уиӏэным-щэ, абы лъэпкъым и культурэм и лъагагъыр зэуэ къегъэлъагъуэ. Къыбгурыӏуа, Заремэ? Абы пэмыщӏкӏэ мис мы Налшык дей-щэ Хьэтӏохъущокъуэхэ я жыг хадэ жаӏэу щытащ паркым щхьэкӏэ. Налшык паркым. Абы ит псей щхъуантӏэхэр-щэ. Ар революцэм и пэкӏэ, зауэ къемыжьэ и пэкӏэ Хьэтӏохъущокъуэ пщым мылъку щӏитри, дыщэ, дыжьын сэ сщӏэрэ абы зэритар, Канадэм заявкэ яритри, а псей щхъуантӏэ куэд къригъэшэну апхуэдэ мылъку щӏитауэ щытащ. Революцэр къэхъуащ. Граждан зауэр иухащ. Лениныр лӏащ. Къэралыр моуэ тэрэз хъужыну щыхуежьэм, Канадэм кхъухьым къралъхьэр аби апхуэдэу куэд а ахъшэу абы щӏитам и уасэ къашащ. Зэман дэкӏыжауэ. Зэман дэкӏыжауэ. Къашэри поездым иралъхьащ, кхъухьым кърахри Налшык къашэну. Итӏанэ Сталиным епсэлъащ. Мис мыхуэдэщ, мыхуэдэ, Канадэм мыхуэдэ къикӏауэ. Дапщэ хъурэ вагонитӏ из мэхъу, зы вагоныр къэвгъанэрэ? Красной площадым. Кремлым и министрэм дей хэфсэ жери, зы вагоныр абы Сталиным къигъанэри, адрей вагоныр Налшык къашэри, мис иджы а парк абдей хэта, иджы хэтыж сщӏэкъым а псей щхъуантӏэ жьыхэр. Сэ сыщеджэм щхъуантӏэ дахэ дыдэхэр, ар тхуэдэ, ахуэдэ дунейм теттэкъым, ахуэдэу дахэ. Мис иджы ахуэдэу а Хьэтӏохъущокъуэм интродукция жыхуиӏэр. Щӏыпӏэ жыжьэхэм къипхуу къэкӏыгъэм дэ къэбгъэкӏынращ интродукция жыхуиӏэр. Апхуэдэ хэлъэт зиӏэ цӏыхухэр адыгэхэм къытхэтт. А интродукцэм ехьэлӏауэ сэ Шапсыгъым сыщыкӏуам щыгъуэ, мис икӏэ дыдэу, Головинкэ жыхуаӏэ къуажэм дей адыгэ къуажэщ ар. Абдейм дей илъэс щитху хуэдиз и ныбжьу тюльпанное дерево жоуэ щытщ, илъэс щитху и ныбжьу. Ар къыздэкӏыр Китайращ. Абы къипшу е абы къикӏауэ уэ хэпсу къэбгъэкӏыныр е зыгуэрым хисаумикӏ уэ укӏэлъыплъурэ къэбгъэкӏыныр, ар тхьэщӏагъ жыг пщӏыныр, лъэпкъым дежкӏэ ар здынэмыс фӏыгъэ щыӏэкъым. Ар нобэр къыздэсым къагъэкӏ. Лӏыжь куэдым жаӏэжу зэхэсхащ, абы мащӏэр абы и щӏагъым тхьэлъэӏухэр щащӏрэ жаӏэу. Нобэр къыздэсым къагъэкӏ. Нтӏэ, иджы абыкӏэ жысӏэну сыхуейр сыт? Мис ар адыгэм а интродукцэ жыхуиӏэр зэраӏэрэ илъэс щитху зэрыхъум и нагъыщэщ. Тхылъым дэ имытмикӏ, ар нагъыщэу абдей къыщокӏ. Зэремэ, апхуэдэ жыгыр езыр-езыру къыздэкӏыр Китайм дейращ. Нэгъуэщӏхэм щэ абдей щыпсэу урысхэм сытхэм мыр Одоевскэм къишат, мырат, мырат жиӏэри. Илъэс щитхукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Одоевскэр псэуа. Жыгым и ныбжьыр академик Москва къикӏахэм мыбы илъэс щитху и ныбжь жоуэ щэ, апхуэдэ дендрологхэр къапщытащ. Мис апхуэдэхэр гъэщӏэгъуэнщ. Куэдрэ жаӏэу зэхыбох, зэманыр и пӏэм иткъым жоуэ. Нобэ хуэдэущ игу къызэрыкӏыжыр Барэсбий и адэшхуэм гъащӏэ дерсу къритар, щӏыгуми, къэкӏыгъэми, нобэрей лэжьыгъэми хуиӏэ лъагъуныгъэр къыпкърызылъхьар. Иджыпсту мы дызыхэт губгъуэр институтым и губгъуэщ. Ищхъэрэ Кавказым дей, мис мы ди хэгъуэгум, Адыгэ хэкужьым дэтхэнэри щӏыпӏэм дежикӏ, гъавэхэкӏыу адыгэхэм къагъэкӏым ящыщу нэхъ бэвагъ ин дыдэ къэзытыр нартыхуращ, Заремэ. Нартыхум хуэдэу мы ди щӏыпӏэм къезэгъ Тхьэм ирещӏи щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Нартыхур адыгэхэм къащыӏэрыхьар тхылъым зэритымкӏэ, тхылъыжьхэм зэратхымкӏэ, минрэ щитхурэ пщӏищрэ, минрэ щитхурэ тхущӏрэ гъэхэращ. Япэ дыдэ мис адыгэхэм мис мыхуэдэу нартыхур къагъэкӏ технологиехэр. Нартыхум къыхащӏыкӏ шхыныгъуэр мис мыращ пӏастэ жоуэ, абы адыгэ щӏыпӏэм дей, адыгэ хэкужьым дей тетхыхьауэ щытар. Мазэрэ ныкъуэрэ хуэдизкӏэ француз Жан Шарден ювелир. Мис иджы ар япэ дыдэ тхыгъэм топсэлъыхьри. Ар щытепсэлъыхькӏэ нартыхур мы адыгэхэм дэ къызэрагъэкӏрэ илъэсищэ хуэдиз нэхъ текӏатэкъым апщыгъуэм. Арщхьэкӏэ мыр Алыхьым ирещӏи лӏэщӏыгъуэ куэдкӏэ къагъэкӏащ жыпӏэу щэ апхуэдэу а зэманым адыгэхэм нартыхур фӏы дыдэу ялъагъуу щытащ. Къызэрагъэкӏ технологиери мис мы нобэ къызэрыдгъэкӏым хуэдэ къабзэт. Ауэ адыгэхэм а нартыхур щыӏуахыжкӏэ, зэрыӏуахыжыр, Заремэ, нобэ зэраӏуахыж технологием хуэдэкъым, нэгъуэщӏт. Дауэ пӏэрэт? Нартыхур хъуа иужь, мис нартыхур хъуащ жаӏэмэ, дахэ цӏыкӏуу гъубжэкӏэ къахыжти, ӏэплӏэ ящӏти, ӏэплӏэхэр зэхуахьэст хуэмури, ягъэгъут. Моуэ ӏэплӏэхэр зэкӏэрыту щэ, ягъэгъут. Мис апщыгъуэм дей, жеӏэ мис а Жан Шарден. Апхуэдэу щэпщӏкӏэ адыгэхэм жаӏэу зэхэсхащ, нартыхум къыхэпщӏыкӏ ерыскъыр, шхыныгъуэхэр ауэ къызэрымыкӏуэу ӏэфӏ мэхъу. Жоуэ щэ. Итӏанэ апхуэдэу, апхуэдэ технологиекӏэ ӏухыжа хъуа нартыхури илъэс бжыгъэкӏэ щылъщ зыри къыщымыщӏу. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, къыдомычыжа щӏыкӏэу щыбгъэтын хуей зэманкӏэ, ара? Иджыпсту мис мы дызыхэт нартыхур мыбы зэреджэр Нарт 150 жэуэращ. Мыр щӏыпӏэм къыщымынауэ-щэ нартыху угъурлыщ, гибридщ. Мыбы къэбэрдей адыгэхэм ящыщым ящыщ щӏэныгъэлӏхэри мыр къэгъэхъуным хэтащ. Нэмыцэхэри мыр къэгъэхъуным хэтщ, Венгрым щыщхэри мыр къэгъэхъуным хэтщ. И мис мы Россие псо нартыхумкӏэ щыӏэ институт Пятигорск дэтыр я пашэу мис ахэр хэтщи, мис мы цӏэр Нарт 150 жэуэ фӏащауэ Башкириети, Тэтэрстанти, мис иджы а ищхъэрэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэ областхэм псоми фӏыуэ яцӏыху. Мыбы жылапхъэ мис мыбдеж къыщыкӏар, абы я деж жылапхъэ хъукъым, нартыхур жылапхъэу-щэ хъукъым. Я климатыр, я дунейр абы хуэгъэщӏакъыми-щэ, жылапхъэр мис мыбыкӏэ ирашри, мыбыкӏэ дэ ядотри, абы езыхэм нартыхур къыщагъэкӏ. И мис Нарт 150-р хуабжьу куэдым къыщагъэкӏ. Мыр лӏэужьыгъуэщӏэра, Барэсбий? Мыр щӏэ, Сыт и ныбжь? щӏэ дыдэщ жэуэ жыпӏи хъунукъым, ауэ мыр къызэрежьэрэ, мис мы ди хэгъуэгум де, мы ди республикэм де къызэредгъажьэрэ илъэс зытхух нэхъ хъуакъым, Заремэ. Нтӏэ, щӏэщ апщыгъуэм. Илъэс зытхух нэхъ хъуакъым. Щӏэщ. Икӏи ди щӏыпӏэм, мис мы ди институтым и щӏыгухэм хуабжьу фӏыуэ къозэгъ. Мис мо лъэныкъуэмкӏэ, мис мо гуэлым адэкӏэ узэпрыплъмэ, гектарищэ мис апхуэдэу жылапхъэу къыдогъэкӏ. Тхьэм жиӏэу къыдэхъулӏэмэ утхыжынущи, арикӏ дахэм хуэдэу мис а ищхъэрэм жылапхъэу едгъэшэнущ. Иджы а жылапхъэр щытепсэкӏэ бэвагъыу центнер блыщӏым къыщыщӏэдзауэ бгъущӏым нэсыхукӏэ къыует. Иджы адэкӏэ сэ сызытепсэлъыхьыну мис мы нартыхум сызыхуейр, адыгэ нартыху лъэпкъыр-щэ илъэсищэ бжыгъэ хъуауэ мис а минрэ щитхурэ пщӏитхурэ гъэшхуэ. Щитхум нэса дэ. Абы къыщегъэжьауэ къагъэкӏ жызори. Иджы абыхэм ящыщу мис мы ди хэгъуэгум де адыгэ къуажэхэм де унагъуэхэм нартыху лӏэужьыгъуэфӏхэр унагъуэхэм къахуэнауэ, къагъэнауэ, ахэр мис мы Гъукӏэмыхъу Мухьэмэдрэ сэрэ илъэс зытхухкӏэ-щэ щӏэтплъыкӏауэ щытащ, къызэхуэтхьэсыжащ. Мы ди институтым де къыщыдгъэкӏащ. Иджы мис апхуэдэу адыгэ нартыху лӏэужьыгъуэу зытху хуэдиз. Абыхэм ящыщу адыгэ нартыху хужь жыхуаӏэр, ар Къэбэрдейми къагъэкӏыу щытащ, Адыгейми къагъэкӏыу щытащ. Иджы мис ар дохъумэ. Иджыпсту мис мо лъэныкъуэмкӏэ гектарищ хуэдиз хъууэ супер элитэ жыхуаӏэм хуэдэу хэтлъхьауэ, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Иджы мис ар лъабжьэ хуэхъунущ адрей нартыху, адыгэ нартыху хужьым и губгъуэхэм. Адэкӏэ уӏэбэнщи-щэ, Заремэ. И фӏэщыгъэцӏэм ублэмыкӏыт зэ, и фӏэщыгъэцӏэм теухуауи, нартыху фӏэщыгъэцӏэм. Нартыху жыхуиӏэр-щэ мис мы адыгэ лъэпкъым фӏищащ. Сэ абы хуабжьу куэдрэ сытегупсысыхьауэ щытащ. Бзэ щӏэныгъэлӏхэми-щэ Абдокъуэ Ӏэуес сэ сщӏэрэ Гъукӏэмыхъу Ӏэубэчыр жыхуаӏэхэр щыпсэухэм щыгъуэ, Тхьэм жэнэт къаритхэ ахэм. Сэ и чэнджэщу мис мыбы дауэрэ феплърэ жысӏэу-щэ. Иджы мы тхылъ стхауэ Налшык щӏэлъым щэ ар дахэ цӏыкӏуу систематизировать сщӏауэ хэстхащ. Адыгэхэм мы къэкӏыгъэм нартыху жаӏэ. Мы адыгэ нартыхум осетинэхэм трахри, сыту жыпӏэмэ, адыгэхэращ, мис мы къэбэрдей адыгэхэращ осетинэхэм, осетинэхэм нартыхур езытар. Нартыхум пэмыщӏэ нэгъуэщӏ къэкӏыгъэ куэд осетинэхэм иратащ, ахэр бгым къыдагъэкӏыу, Урыс-Кавказ зауэр иуха иужь, бгым къыдагъэкӏыу тафэхэм къыщытрагъэтӏысхьам щыгъуэ. Тӏэ, мис иджы абыхэм нартхор жари-щэ, езым я бзэм хуагъэфащэ хуэдэу нартыхур нартхор жоуэ ящӏащ. Мыдкӏэ укъэӏэбэнщи, балъкъэрхэми, къэрэшейхэми нартыхущ зэреджэр мы нартыхум. Сыту жыпӏэмэ, я бзэкӏэ нартыху ди псалъэр яхыхьауэ, А къэкӏыгъэр дэращ ахэм яӏэрызгъэхьар, адыгэхэращ яӏэрызгъэхьар. Мыдкӏэ нэгъуейхэм укъеӏэбэкӏынщи, мис мы ди хэгъуэгухэм щыпсэу нэгъуейхэм абыхэми нартыку жаӏэ. Абазэхэми нартыху жаӏэ. Абхъазхэм аджыкурей жаӏэ. Нтӏэ, иджы мис ху жыхуиӏэр. Хущ илъэс минищым щӏигъу лъандэрэ адыгэхэм къагъэкӏ нобэр къыздэсым. А нартыр пагъэувэри, мис мы къэкӏыгъэм щэ апхуэдэ цӏэ адыгэхэм фӏащати, шэч хэмылъу Заремэ хурикӏ, мы нартыхурикӏ, шхын, шхыныгъуэу къыхэпхымкӏэ, къыхахымкӏэ. Адэкӏэ уӏэбэнщи щэ къызэрыкӏ щӏыкӏэмкӏэ, къыздэкӏхэмкӏэ зэтохуэр. Зэтохуэри, нартыр пагъэувэри щэ мис мы гъавэ къэкӏыгъэ хьэлэмэтым, угъурлым мис апхуэдэу нартыху фӏащащ. Мэкъумэш хъызмэтымкӏэ Къэрэшей-Черкес щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и директорым щӏэныгъэмкӏэ и къуэдзэ Хьэкъун Барэсбий мыпхуэдэ куэдым йолэжь. Къапщтэмэ, Барэсбий и фӏыщӏэщ гъасэр игъащӏэми адыгэм къыдэгъуэгурыкӏуэу щыта гъасэр ди хэгъуэгум къызэригъэзэжар. Нтӏэ, Заремэ, мы гъасэр щэ ӏэджэри жызоӏэ, ауэ сыщӏемызэшыр мы ди адыгэхэм епщыкӏубгъуанэ лӏыщӏыгъуэм и кӏэ и кӏэм къынэсыхукӏэ гъасэр гуэдзым хуэдэ къабзэу, хьэм хуэдэ къабзэу, нартыхум хуэдэу, хум хуэдэу къагъэкӏыу щытати аращ. Иджы ар илъэс бжыгъэ, илъэсищэм щӏигъуауэ щэ яӏэщӏэхужри. Щӏаӏэщӏэхужами абы ущхьэгъушхуэ иӏэщ. Мис мы илъэс зытӏущым икӏэ илъэс зытӏущым щэ сэ хуабжьу срогуфӏэ абы а къэкӏыгъэ гъэщӏэгъуэныр мы ди щӏыпӏэхэм фӏы дыдэу къезэгъыр, уэгъум зыри зримыщӏэ, мис мы махуэ жьэражьэхэм зыкӏи хэмыщӏыхьа, жьэражьэхэр хэмыщӏыхьауэ апхуэдэ къэкӏыгъэр мыбы къызэрезгъэгъэзэжам щэ сэ хуабжьу срогуфӏэ. Иджы ар зэрыхъуар мис мыращ. Дагъыстаным дей къуажэхэм, бгылъэхэм щыӏэ къуажэхэм щэ нартыху къыщыкӏкъым, къыщыкӏкъым, хури къыщыкӏкъым. Нэгъуэщӏ къэкӏыгъэ, гъавэ къэкӏыгъэ лъэпкъ къыщыкӏыфкъым гъасэм фӏэкӏакӏэ. Иджы ахуэдэу ар къыщытщӏэм абы яужь дихьэр аби килограмм зытӏущ зыӏэрыдгъэхьауэ щытащ, Заремэ. Мухьэмэдрэ сэрэ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ и гъэм Тхьэ делъэӏури, мо зы сотэ зыбгъупщӏ хуэдизым щэ гъасэр тетсауэ щытащ. Тхьэ делъэӏуащ, мис мы уафэмкӏэ зыхуэдгъазэри Тхьэ делъэӏури, иджы абы къытехъукӏауэ нэгъабэ тонищэ щӏигъу къэдгъэкӏауэ щытащ. Мы гъэм тонищэрэ тонн тӏощӏрэ тхурэ къэдгъэкӏащ. Абы пэмыщӏкӏэ нэгъабэ къэдгъэкӏауэ щыта жылапхъэ къомым дэ Къэдгъэна тӏэкӏум къинэмыщӏауэ адрейхэр зэрыщыткӏэ адыгэ къуажэхэм, адыгэ хъызмэтхэм, абазэ хъызмэтхэм, къэрэшей хъызмэтхэм хуейхэм яӏэщӏэдгъэхьэри, гектар тӏощӏрэ пщӏырэ хуэдиз, тӏощӏитӏ хуэдиз, щэныкъуэ хуэдиз нэхъыби къэзгъэкӏын апхуэдэу къыкъуэкӏхэри, уеблэмэ фермер. Фермерхэу щэ, щӏалэщӏэхэр щэ дихьэхауэ апхуэдэу гектар щих мы ди республикэм дей гъасэу къыщокӏри, ар гуфӏэгъуэшхуэу къызолъытэ сэ. Си дежкӏэ, ди институтым дежкӏэ, Заремэ. Иджы сэ мы гъэм япэ дыдэу слъэгъуа гъасэ. Ди колхозым щытрасауэ кърахьэлӏэжауэ щыслъэгъуа. Абы и елэжьыкӏэ хъуа хъунур сыт хуэдэ, Барэсбий? Адэкӏи. Ужьгъэн хуейкъэ? Нтӏэ, дапхуэдэу узэрелэжьынур? Ар щӏакхъуэ хъун щхьа? Мыр щӏакхъуэ хъунукъым, къызжаӏа. Фӏы дыдэу щӏакхъуэ хъунукӏэ. Мы гъасэр щэ гуэдзым ещхьщ, ауэ гуэдзкъым. Гуэдз жиӏэмэ щэ гуэ, гуэ жыхуиӏэр гуагъэххэу, гуагъэхэ жыхуиӏэ мыхьэнэр. Нтӏэ, мис аращ абы и мыхьэнэр. Мыр щэ? Абазэхэми гуэдз жаӏэ. Мыр щыӏупхыжкӏэ Гуауэ щхьэмыжым къилъэлъкъым. Щхьэмыжыр зэполъэлъри, хьэцыбэхэр полъэлъри, моуэ щэ хьэм ещхь хуэдэу щыту, прунжым ещхь хуэдэу щыту, ауэ ахэм емыщхьу, мис иджы ахуэдэу а фампӏэ зэрылъым илъу щэ ахуэдэу комбайнхэм ӏуахыж. И зэрытепсэнурикӏ хуабжьу щэ я нэхъ псынщӏагъэщ. Щытепсэкӏэ. Здэтепсэну щӏыгуу щэ, мыбы сытрасащ жиӏэу къыхихкъым. Нэхъыкӏэ дыдэм тепсэми нэхъыфӏ дыдэ мэхъу. Мис мы гъэм Гектар тӏощӏитӏ хуэдиз зырикӏ зы зы гъэ къытхуэгъэкӏауэ щытакъым, мис мо мы гъуэгум адэкӏэ узэпрыплъмэ-щэ. А зытепса щӏыгура? А зытетсам, нтӏэ. Мис мы фосфор жыхуаӏэращ мыхьэнэшхуэ зиӏэр, мис мы хьэцэпэцэхэм дей я хьэцэпэцэхэм я бэвагъыр-щэ къаӏэтыным щхьэкӏэ фосфорым мыхьэнэшхуэ иӏэщи. Иджы ар здытетса щӏыгум-щэ Агрохимие станцэр щӏэдгъэплъыкӏри, картограммэхэр къыдатыжа. А щӏыгу ар здытесам миллиграмм тӏощӏрэ тӏурэ нэхъ хэлъкъым. Мыдрей щӏыгухэм тӏощӏищ, тӏощӏищрэ пщӏырэ, тӏощӏищрэ пщыкӏутхурэ, тӏощӏищрэ пщыкӏуийрэ зыхэлъ яхэтщ. Ахэм гуэдзыр фӏы мэхъу. Мобдей гуэдзри къыщыкӏкъым, хьэри къыщыкӏкъым, нартыху къыщыкӏкъым, семышкӏэр къыщыкӏакъым. Сытмикӏи мы гъасэр мыбы къыщыкӏыну жытӏэри-щэ? Тетсэри къыщыкӏа. Гъатхэм тетсэри. Зы гектарым хуэзэу центнер пщӏищрэ щырэ къыдитащ мы гъэм. Гуэдзхэм я сурэтыр ӏей ищӏащ мы махуэ жьэражьэхэм, жьыбгъэ ӏейуэ къепщахэм. Ауэ тхьэмахуэкӏэ къепщауэ щыта махуэ жьэражьэу градусыр тӏощӏитӏым щӏигъуу, жьыбгъэр метрэ тӏощӏрэ пщӏырэ, тӏощӏрэ пщыкӏутхурэ нэсу апхуэдэу къежьати, Тлъагъуу, тцӏыхуу центнерипщӏ, центнер пщыкӏутху кӏэричащ ди губгъуэхэм, гуэдз губгъуэхэм дей. Гъасэм зыри кӏэричакъым. Сыту жыпӏэмэ, мы жьэражьэ, мы уэгъур гъасэм дежкӏэ зырикӏщ. Ар къэкӏыгъэфӏкъэ? Ар тӏэ иджы адыгэхэм къагъэкӏыу щытащ. Си адэшхуэр щӏалэу, щӏалэщӏу, хису, трису, нэхъыжьхэм я гъусэу гъасэ къигъэкӏыу щытащ си адэшхуэм. Си адэшхуэм и ныбжьхэм. Иджы ахэм я ныбжь нанэхэм гъасэм пӏастэ къыхащӏыкӏыу щытащ. Ахэм сэ сеупщӏурэ стхыжауэ щытащ хыщӏ, хыщӏрэ тхурэ гъэхэм. Абы зэрыстхыжамкӏэ сэ си пщэм дэслъхьэри, гъасэ пӏастэр щӏыжын хуейщ жысӏэри, ди унагъуэм Заремэ, илъэситӏ хъуауэ нартыху зэтеуда димыӏэмэ, гъасэ зэтеуда диӏэщи, гъасэ пӏастэ дощӏри аращ сыт хуэдэу фӏы. Итӏанэ аллергие жаӏэу мыбы узыгъуэ ӏей щыӏи. А аллергиер, Заремэ, мис мы гъасэм, гъасэм къыхэщӏыкӏа шхыныгъуэхэм егъэкӏуэдри йожьэж. Хамэ къэралым, хамэ къэралхэм, мис а къэрал бейхэм, зызыгъэбэлыхьхэм я сабийхэр щагъашхэкӏэ-щэ, моуэ къыхэхауэ зыгуэрурэ ягъашхыурэ, шхыныр-щэ моуэ зэхэдзауэ, гъавэ къэкӏыгъэхэр зэхэдзауэ, абыхэм къахэщӏыкӏа шхыныгъуэхэр зэхэдзауэ щымытмэ, цӏыхум дежкӏэ шхыныгъуэхэр хущхъуэ хъукъым. Еуэ, уи махуэ къэскӏэ лы шхыурэ, лы шхыурэ, лым уемыплъыжыф ухъунущ. Шхыныгъуэхэр зэхэдзауэ щытын хуейщи, мис мы гъасэр яхэтын хуейщ. ӏэмал имыӏэу. ӏэмал имыӏэу. Гъасэр иджы ахуэдэу зэрыщытым къыхэкӏыу, Австрием, Англием, нэгъуэщӏ къэрал, Франция, нэгъуэщӏ къэралхэм мы гъасэ ӏуахыжар, ӏутхыжахэр мис нэгъабэ дяужь къихьэри, Мэзкуу дэс мис иджы ахуэдэ ахэм я зэхуакухэр-щэ, зэпыщӏэныгъэ зыщӏхэр, организацэхэр, Ленинград, Санкт-Петербург дэсхэр къэпсалъэху. Япэщӏыкӏэ сомиплӏрэ ныкъуэрэ фыдот килограмм къэс жаӏэу, итӏанэ хьэуэ, хьэуэ, хьэуэ щыжытӏэкӏэ зэман докӏ, тхьэмахуэ, тхьэмахуитӏ докӏ, сомибл фыдот жаӏэу. Ар Англие, Франция, Австрия, Германиехэм доллар пщыкӏутӏ, пщыкӏущ, пщыкӏутхукӏэ ящэху зы килограммыр. Апхуэдизкӏэ абы мыхьэнэ иратри. Апхуэдэу лъапӏэ ара? Апхуэдэу лъапӏэщи, сэ къызэрыслъытэмкӏэ, мис мы институтым И ехъулӏэныгъэщ. ехъулӏэныгъэщ. Сыту жыпӏэмэ, мы ди хэгъуэгум, мы адыгэ хэкужьым дей илъэсищэм щӏигъуауэ къамыгъэкӏыжа къэкӏыгъэр къэдгъэкӏыжын едгъэжьащи, ар фӏыгъуэщ, Заремэ. Зэманым куэд зэрихъуэжым и щыхьэтщ илъэсищэ ипэкӏэ адыгэм гъавэу диӏар ди гъащӏэм къызэрыхыхьэжар. Нобэ щӏэуэ къыхыхьа сое къэкӏыгъэри зэманым къыздихьам ящыщщ. Мыри къэзыгъэкӏыр мы институтращ. Ди адыгэ цӏыхухэм хуэдэу акъылышхуэ хэту лажьэ, куэд зыхузэфӏэкӏ мы къэралым ису щытакъым, мы дунейм тету щытакъым. Мис къэбэрдейхэм-щэ Заремэ фӏыуэ боцӏыху, абы я мыӏэрысэ гъэкӏыкӏэр, абы я жыг къэгъэкӏыкӏэр, абы я мыӏэрысэ зехьэкӏэ, кхъужьӏэрысэ зехьэкӏэр. Хадэ цӏыкӏу хэкӏри. Хадэ цӏыкӏу хэкӏрикӏ. Мо Адыгеймкӏэ уӏэбэнщи, абы щыпсэу адыгэхэм, абы хадэ цӏыкӏу, абы зехьэнкӏэ, абы бэдрэжан къэгъэкӏынкӏэ, абы хъыуан къэгъэкӏынкӏэ, абы нащэ къэгъэкӏынкӏэ, хъарбыз къэгъэкӏынкӏэ, абы кӏэщӏыхьэ а бэдрэжаным абы мылъку къыхахыу щытащ. Иджы ахэр яӏэщӏэхужащ. Илъэсипщӏкӏэ, илъэсипщӏкӏэ, илъэсипщӏым яӏэщӏохуж. Сэ сыхуейт адыгэхэр мис мы сондэджэрыным къыкӏэрыкӏыу лэжьэным. Адыгэ нэсыр зэрылажьэу щытам хуэдэу лэжьэным щӏадзэжыну. Нэхур зэрыщу-щэ адыгэр къэтэджу, нэху мыщ щӏыкӏэ къэтэджу щытащ адыгэр. Адыгэр губгъуэм щылажьэкӏэ-щэ, мо зы километрэ закъуэ нэхъ губгъуэр пэмыжыжьэми жылэм, къуажэм пэмыжыжьэми, къуажэм дей нэху зыкъыщрагъэкӏыныр емыкӏушхуэу щытащ, къызжиӏэт ди адэ, ди адэ тхьэмыщкӏэм. Ди адэшхуэм ар жиӏэт, си анэш дадэм ар жиӏэт. Ар дауэрэ мобдей бвэнумэ, абдей пщыӏэ хуумыщӏыхьу, мыбдей ущыжейуэ тӏанэ абы укӏуэу, абдей. Зэман бгъэкӏуэду жыхуиӏэу, гъуэгум тебгъэт. Нтӏэ, уи нэм къыкъуэмыкӏ щӏыкӏэ уи нэм нэху тӏэкӏунитӏэ зэрилъагъуу къыщӏадзэти, и нэм имылъагъужыхукӏэ лажьэу щытащ. Мис аращ дызэхъуэпсэн хуейр адыгэхэр. Ар зы. Итӏанэ, мыбы дэ ди адыгэ цӏыхухэр фадэм хуабжьу дихьэхащ, фадэ гуащӏэм. Мо санэ фадэ къабзэракъым сэ зи гугъу сщӏыр, фадэ гуащӏэм, аркъэ хуэдэм. Адыгэхэм генетическэу ар ираф хъунукъым. Ар къызэзэгъ лъэпкъ щыӏэщ. Адыгэхэм къезэгъыркъым генетическэу фадэр, фадэ гуащӏэр. И геныр зэӏегъэхьэ. Апхуэдэу ефэхэм къащӏэхъуэ бынхэр мыкхъэмывэ мэхъу, кхъынтӏыгу мэхъу. Заремэ, кхъынтӏыгу зэуэ мэхъури йожьэж. Къыбгурыӏуа? Абы щхьэкӏэ сэ мис мы Маринэ упщӏэ къызитауэ щытати, ари стхащ. Ефэныр пэудын хуейщ. Адыгэр ефэу щытакъым. Ефэкъым абхъазхэр, ефэкъым шапсыгъхэр. Шапсыгъхэм хущхъуэщ абы санэм къыхэщӏыкӏа, адыгэ санэ дыдэу, адыгэ санэу лъэпкъиплӏ щыӏэщ. Итӏанэ Изабеллэ жоуэ щэ апхуэдэ цӏэ иӏэу ари къагъэкӏ куэд щӏауэ. Мы Ищхъэрэ Кавказ урысым къезэуэн щӏидзатэкъым ар къызэрагъэкӏын зэрыщӏадзэрэ. Атӏэ мис апхуэдэ Санэ, апхуэдэ жызумхэм къыхэщӏыкӏа санэху-санэплъыр унагъуэхэм дей щышхэкӏэ ирафмэ, ар хущхъуэщ. Абхъазхэр илъэсищэкӏэ мэпсэу апхуэдэу апхуэдэ санэ ираф, апхуэдэ санэфӏхэр ящӏыфри. Мис ахэм дыхуэкӏуэжын хуейт. Ди адыгэхэр зэрышхэм хамэ къэралхэм разведкэ кърагъэкӏыу къагъакӏуэу-щэ тӏасхъэщӏэхыу. Ахэм кӏэлъыплъу, ахэр ятхыжу. Мис Эдмонд Спенсер. Маржэ хъужыхэн, инджылызхэ, мы адыгэхэр зэрышхэм хуэдэу дывгъашхэ, жиӏэу. Апхуэдэ абы и тхылъым сэ къысщызджа, ар сэ зэуэ згъэщӏэгъуащи. Мис адыгэ зэрышхыу щытам адыгэр теувэжын хуейщ. Нтӏэ, мис иджы ар етӏуанэ. Итӏанэ адыгэм и зэпӏэзэрытагъым теувэжын хуейщ. Адыгэм и щэн хьэлыр-щэ, дахэу, къабзэу, нэхъыжь, нэхъыщӏэ жоуэ зэхагъэкӏыу, адэ, анэ, бзылъхугъэ, пщащэ, сабий жоуэ-щэ зэхагъэкӏыу. Итӏанэ цӏыхухэр псорикӏ, мы адыгэм дей хуэдэу-щэ, цӏыхухэр псори зэхуэдэщ жоуэ-щэ жаӏэу щытакъым, щыӏэу щытакъым цӏыхухэр псори адыгэхэм хуэдэу зэхуэзгъадэ. Ди адэ тхьэмыщкӏэм, ди адэм и адэж си адэшхуэм, си анэш дадэм, сабийрикӏ, лӏы хъуарикӏ, зым и ныбжьрикӏ, псорикӏ зэхуигъадэт. Псомикӏ зы бзэт зэрепсалъэр. Псоми зэхуэдэу пщӏэ хуищӏт. Псоми зэхуэдэу пщӏэ хуищӏт, щӏыхь хуищӏт дэтхэнэ цӏыхум апхуэдэ къабзэу мыдрейм апхуэдэу щӏыхь зэхуащӏыжу, апхуэдэ зэхэтыкӏэ. Нтӏэ, тӏысын ипэкӏэ заплъыхьу щытащ, псэлъэн ипэкӏэ гупсысу щытащ адыгэр. Мис апхуэдэу щытыну сыхуейт. Арщхьэкӏэ мис сэ сыкӏэлъоплъри, адыгэхэм хуабжьу къызэрымыкӏуэу зэрахъуэкӏ, ар хъунукъым. Абыкӏэ лъэпкъ дыхъунукъым, Заремэ. А дэ дыкъызыхэкӏа дызэрыщытам дытетыжын хуейщ. Мис мы зэрыфлъагъущ и махуэхэр зэрызэхэлъыр щӏыгум елэжьыным пыщӏа щӏэныгъэлӏым. И адэшхуэм зэрыхуигъэсауэ, цӏыхум, лъэпкъым пщӏэ яхуещӏ, я цӏэ зэригъэӏунум и гъащӏэр хуеунэтӏ, псом нэхърэ нэхъыщхьэращи, щӏылъэм ӏуэхуншэу тетыныр къригъэкӏукъым и адыгэ напэм.